Hyfryd eich gweld chi gyd bore yma, croeso cynnes iawn i chi i'r Oedfa. Mae'n siŵr bod pawb bellach wedi clywed am farwolaeth Pat yr wythnos diwethaf yma, Pat Lista yn sydyn iawn, felly newn ni chofio hi yn ein gweddiau yn nes ymlaen. Fel o'n i'n clywed Pasg mewn bythefnos, Sul y Palmwydd neu Sul y Blodau y Sul nesaf, yn draddodiadol wrth i ni agosau at y Pasg, mae'r Sul yma'n cael ei hadnabod fel Sul y Dioddeffaint, neu'n Saesneg Passion Sunday, Passion yn yr hen ystyr Saesneg o ddioddau, neu gwewyr meddwl o bosib. Felly Sul y Dioddeffaint y bore yma. Gewn ni offrymu yn addoliad i'r arglwydd. O arglwydd y mae cymaint ynglyn â ddioddefaint a farwolaeth na fedrwn ei ddirnad. Ond gallwn weld mai oherwydd dy fod yn ein caru cymaint y dioddefais ac arroddais dy fywyd drosom. Pan feddyliwn am hyn llenwyr ni a syndod a rhyfeddod, a'r cyfan allwn ni ei wneud yw plygu wrth droed y groes a chynnig i ti ein hyddoliad, ein cariad a'n hyfuddod. Amen. A'n hefyd cyntaf bore yma, allan o gyneuon ffydd, 5-7 cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig, eog ddyn. Darlleniad cyntaf o'r Hen Testament bore yma, llyfr y proffwyd Eseia 43. Llawer o ddarlleniadau'r grawys o'r Hen Testament yn ymwneud â thema yr anialwch, neu maen nhw wedi cael eu gosod yn yr anialwch. A'r un beth bore yma, Eseia 43. Dyma'r hyn a ddywed yr arglwydd, a gorodd ffordd yn y môr, a llwybr yn y dyfroedd enbyd. A ddig allan gerbyd a march, byddin a dewrion, a hwythau'n gorwedd heb neb i'w codi, yn darfod ac yn diffodd fel llun. Peidiwch yn meddwl am y pethau gynt, peidiwch ag aros gyda'r hen hanes. Edrychwch,
Rwyf yn gwneud pob peth newydd, a mae'n tarddu yn awr, ond ni allwch ei adnabod. Yn wir, rwy'n gwneud ffordd yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch. Bydd anifeiliaid gwylltion yn fy mawrygu, y bleiddiaid a'r estrys, am i mi roi dŵr yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch. Mwyn rhoi dŵr i'n pobl fy etholedig, sef y bobl a luniais i mi fy hun, iddynt fynegu fy nhlod. Ac yna gan symud i'r Testament Newydd Efengyl Ioan, agosau at y Pasg, Ioan pennod 12. 6 diwrnod cyn y Pasg, daeth Iesu i Bethania, lle roedd Lazarus yn byw, y dyn yr oedd wedi ei godi oddi wrth y meirw. Yno gwneithbwyd iddo swper. Yr oedd Martha yn gweini, a Lazarus yn un o'r rhai oedd gydag ef wrth y bwrdd. A chymerodd Mair fesur o enaint costfawr, nard pur, ac yn einiodd draed Iesu a'i sychu a'i gwallt, a llanwyd y tŷ gan bersawr yr enaint. A dyma Judas Iscariot, un o'i ddisgyblion, yr un oedd yn mynd i'w fradychu, yn dweud, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian, a'i roi i'r clodion. Ond dywedodd hyn, nid am fod ganddo gofal am y clodion, ond am mai lleidr ydoedd, yn cymryd o'r cyfraniadau yn y god arian oedd yn ei ofal. Gad lonydd iddi, meddai Iesu, mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghaddedigaeth. A mae'r clodion gyda chi bob amser, ond nid wyf fi gyda chi bob amser. Gwni ni ffrymyn gweddio. At bwy ar awn o dad, ond at a ti, gen i ti y mae geiriau y bywyd tragwyddol. Fel dy eglwys o arglwydd gwyddiwn dros ein brodyr a chwiorydd yng Nghrist ledled y byd. Ar e'r eglwys gyhoeddi mewn gair a gweithred ar iachawdwriaeth sydd yng Nghrist. Cofiwn am Gristnogion sydd yn byw yn ddyddiol gydag erledigaeth, a rhai sydd yn cael eu carcharu o gylyniad i'w ffydd yng Nghrist. Cofiwn am y rhai sydd yn addoli y tu ôl i ddrysau caeedig ac yn addoli mewn ofn. Gwyddiwn dros yr eglwys lle mae yn ceisio tystiolaethu yng ngwyneb difaterwch neu ddifrawder. Dros yr eglwys yn ein gwlad a'i llais proffwydol i'n cenhedlaeth ni. Ar iddi gyhoeddi mewn gair a gweithred mae fel hyn y dywed yr arglwydd. Gwyddiwn dros ein harweinwyr fel eglwysi, dros undod ein cenhadaeth, dros ein haddoliad o sil i sil. Gwyddiwn dros deulu Duw yn Eglwys y Crwys, a phob aelod o'n cynulleidfa neu unrhyw un sydd yn gysylltiedig mewn unrhyw ffordd a'n haddoliad. Dros ein tystiolaeth o ddydd i ddydd, yn ein gwahanol feisydd, yn ein gwahanol gymunedau. Gwyddiwn dros arweinwyr a llywodraethwyr, dros bob un sydd yn ceisio gweinyddu cyfiawnder yn ein gwlad, dros bob un sydd yn ceisio sicrhau heddwch yn ryngwladol, neu heddwch a diogelwch ar ein strydoedd. Cofiwn am bobl sydd yn gweithio yn llygaid y cyhoedd. A'i gwaith yn aml yn enyn beirniadaeth anheg neu beirniadaeth unochrog. Cofiwn am y rai hynny sydd â'i penderfyniadau yn effeithio yn ddyddiol ar ein byw pob dydd yn genedlaethol neu o fewn y ddinas hon.
Gweddïwn dros arweinwyr y gwledydd mawrion, a'r sawl sydd ar gallu o fewn i meddiant i ddylanwadu ar ddigwyddiadau a datblygiadau hanes ein byd. Cofiwn am yr ardaloedd hynny o'n byd y bore yma, lle mae yna densiwn ac ansicrwydd, lle mae pobl yn byw gyda newyn, lle mae pobl yn byw mewn ofn, lle mae pobl yn dygymod a newidiadau yn gwleidyddol. Gweddïwn dros ein cymdeithas ein hunain. Gan gofio'n benodol am y rhai sydd ag anghenion arbennig o fewn ein cymdeithas. Dros fywyd cyhoeddus ein prifddinas, dros bob un sydd yn gweithio ar lles iechyd o fewn y ddinas hon. Cofiwn am y rhai sydd yn byw gyda gweiledd, gwendid, dafiechyd, a rhai sydd yn poeni am eu dyfodol, a rhai sydd yn poeni am ddyfodol neu sicrwydd eu gwaith a'i cynhaliaeth. A chofion am y bobl hynny sydd yn gaeth mewn unrhyw ffordd. Gweddïwn dros y rhai sydd mewn angen, a rhai sy'n profi trallod, a rhai sydd yn byw gyda gwewyr meddwl neu ansicrwydd ffydd. Pob un sydd yn mynd trwy gyfnod o densiwn, ansicrwydd neu dywyllwch. Wrth i ni agosau at y Pasg, cofiwn am neges ein hefengil bod yna oleuni ar ddiwedd y tywyllwch a bywyd newydd yn gwynebu pob un sydd yn cario croes ar hyn o bryd. Gweddïwn dros yr ymadawedig, cofiwn am Patlista, llawen hawn yng nghwmwl y tystion, a'r Eglwys Fuddugoliaethus yn y nefoedd. Atgoffa ni o arglwydd nad ydym yn addoli ar ein penni'n hunain, ond ein bod ni wedi ein hamgylchynu gan lir nef, a rhai aeth o'n blaen i yn y ffydd, a rhai sydd â'i gweledigaeth ohono ti bellach yn weledigaeth eglur. Yn eglwys yma ar y ddeiar, unwn ein heddoliad a'n gweddiau gyda'r Eglwys Fuddugoliaethus yn y nefoedd, a llawen hawn yn yr undod y profwn trwy wyrth yr ysbryd glân. Offrymwn ein gweddiau distaw personol. Gweddiau o ddiolch, gweddiau o gyffes am ein methiannau anffeileddau. Gweddiau o ymbil dros y rhai sydd yn rhannu ein bywydau mewn unrhyw ffordd. A'n gweddiau o eiriolaeth dros y byd a'r gymdeithas y rhoddais ti i ni. Offrymwn ein gweddiau yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. A'n hymni nesaf bore yma, derbyn ein hoffrwm arglwydd bendigaid, derbyn ein moliant, gwrando ein can, ffynnon ein bywyd, rhoddwr ein iechyd, cadw ni'n llawen, cadw ni yn lan. Ar hymni nesaf.
Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Fe fyddwch chi'n cydio mewn Testament Newydd y bore yma, ac yn penderfynu agor y Testament Newydd, a thynnu allan o'r Testament Newydd yr holl ddeunydd, yr holl gofnod sydd am a marwolaeth a dioddefaint Iesu. Bydde ddim llawer gynnwch chi ar ôl. So chi'n agor y 4 Efengyl ac yn tynnu allan o Mathew, Marc, Luc a Ioan, yr holl benodau ysgrifennu nhw am dyddiau ola ar Iesu, ychydig iawn bydde ar ôl. Sy'n dangos i ni pwysigrwydd neu'r effaith a gafodd dioddefaint Iesu, dyddiau ola Iesu yma ar y cnawd, ar ei ddisgyblion. Dyna mae'n debyg oedd wedi eu taro nhw. Am y dioddefaint yr wythnos fawr a darlun y groes, darlun Gorgotha, darlun Calfaria. Wedi aros y meddyliau arlunwyr mawr y byd, beth oedd ei ar hynny. Dioddefaint Crist, mae'r groes bellach yn addurn i gymaint o bobl. Hyfryd i weld pobl yn gwisgo ar addurn hwnnw o gylch i gwddwf. Ond cymaint o weithiau yn byw pob dydd, mae arwydd y dioddefaint yno yn sicr o'n blaen ni. Pan ni'n addoli yn yr eglwys, mae arwydd y groes yn sicr o'n blaen ni, yn ganolog i bopeth i ni'n neud. A mae popeth i ni'n neud fel eglwys yn gofyn i ni edrych yn ôl ar y tridiau yna o dioddefaint ar ddiwedd yr wythnos fawr. Nos Iau, Cablyd, Gwener y Groglith, hyd at ddydd y Pasg. A mae'r digwyddiadau hynny, maen nhw'n cael eu hadrodd gan y 4 Efengyl mewn gwahanol ffyrdd, ond mae'r hanes yno, mae'r ffeithiau moel yno. Sul y Palmwydd, yr Oriwch Ystafell, Gethsemane, a prawf o flan Pontius Pilate a'r Sanhedrin, ffordd y groes, Iesu'n cario'r groes, y Via Dolorosa, a'r croeshoeliad ei hunan. Dyna patrwm a chynnwys y dramâu teithiol, y mystery plays, y passion plays, oedd yn mynd nhw amgylch yn ystod yr oesoedd canol. Dyna themau, syml, dramau y dioddefaint yn ein dyddiau ni, os ewch chi rhywle fel Oberamau Gyw, falle bod chi wedi bod. A dyna naratif cyffredin y 4 Efengyl. A mae'n help pan chi'n edrych ar y Testament Newydd, wrth gwrs, pan ni'n ei ddarllen hi, ambell waith, ni'n dod ar draws angysondebau. A mi allwn ni ddweud wrth yn gilydd, wel, mae hwn yn dweud rhywbeth gwahanol man hyn nag yw na dwi'n darllen yn rhywle arall. Mae'r 4 Efengyl fel yna, wrth i'r 4 Efengylydd cofnodi digwyddiadau y dioddefaint. Mae yna peth amrywiaeth. Rai pobl yn gweld y peth fel rhyw angysondeb. Ond mae'n help pan chi'n edrych ar y Testament Newydd, wedi gael Mathew, Marc, Luc a Ioan, i gyffelybu'r peth i'r profiad, efallai, meddyliwch bod chi ag awydd prynu tŷ. A bod chi ddim wedi cael yr allweddi i'r tŷ. A'r unig ffordd y gallwch chi wneud eich feddwl i fyny, neu penderfynu ynghylch y tŷ, yw agosau at y tŷ ac edrych mewn trwy ffenestri. Dychmygwch eich hunan yn mynd i fyny'r lôn at y tŷ ac yn ceisio cael pip trwy'r gwahanol ffenestri. Mi fyddech chi'n gweld gogwydd gwahanol bob tro trwy bob ffenest. Ond yr un fydde'r tŷ. Ond mi fyddech argraffiadau chi o wahanol gyfeiriadau yn argraffiadau gwahanol. A llawer ohonoch chi yn sylwi ar wahanol bethau. Felly rhai yn sylwi ar yr addurn y tŷ, cyflwr y tŷ. Beth sy'n ti fewn, beth sy'n ti allan. Yr un peth yn wir am brofiad y 4 Efengylydd. Wrth iddyn nhw, Mathew, Marc a Luc, a wedyn Ioan yn nes ymlaen, blynyddoedd ar ôl hynny, wrth iddyn nhw edrych ar y dioddefaint, mi oedden nhw'n debyg i'r person yna oedd yn edrych yn mewn trwy wahanol ffenestri. Ac wahanol bethau yn ei taro nhw ynghylch yr un stori a'r un ffeithiau moel. Eto, am o'n i gyd yn darllen papurau dyddiol gwahanol.
Neu falle bod ni gyd yn edrych ar rhaglenni newyddion gwahanol. Mae'r gwahanol bapurau yna yn cyfnodi yr un gweithred, neu'r un digwyddiad, ond gyda'i spin i hunain arnyn nhw. A'r un beth yn wir am pa bynnag raglen newyddion chi'n dewis i gwylio. Mi all gwahanol raglenni adrodd am ddigwyddiad, ond maen nhw'n wneud hynny o wahanol gyfeiriadau, gyda gwahanol gogwydd, gwahanol spin, gwahanol bethau'n cael eu goleio. A mae'r un peth yn wir am hanes yr Eglwys Fore. Pan oedd y disgyblion yn ceisio dod at ei gilydd, pan oedd canon y Testament Newydd yn cael ei greu, oedd pobl yn cofio ac yn gweld gwahanol bethau. A'r amrywiaeth ddim yn gwrthweud gwirionedd y peth, ond yr amrywiaeth yn cyfoethogi y profiad. Pobl yn edrych ar fywyd Iesu o wahanol gyfeiriadau. Pam mae'r anghydweld? Wel, am mae pobl meidrol dynol oedd yn cofnodi'r hanes am hwnni. Mae yna wahaniaethau amlwg. Os ewch chi at eich Testament Newydd a darllen trwy digwyddiadau yr wythnos fawr, dyw Ioan, er enghraifft, ddim yn sôn am y swper ola. Ond yn hytrach, mae Ioan yn cyfnodi Iesu yn golchi traed y disgyblion. Luc yn unig, er enghraifft, sy'n dweud wrthyn ni bod nawragedd yn wylo wrth i Iesu cario ei groes ar hyd y ffordd i Golgotha. Matthew, dim ond Matthew sy'n cyfnodi bod yna ddaeargryn wedi digwydd mor rymus nes bod y beddau yn cael eu rhwygo ar agor. Gwahaniaethau, ond yn cytuno ar y ffeithiau. Ac am i bod nhw yn gofnodion hanesyddol gan wahanol bobl, ac mae'r cytundeb sy'n rhyngddyn nhw llawer yn fwy na'r pethau ymylol i ni'n ei gweld fel hanesondebau. Eto, dewch o fewn ôl ein profiad ni, pe fydden ni gyd yn gweld neu'n dystio ni i ddamwain ffordd, a'r heddlu yn gofyn i ni rhoi adroddiad o'r hyn o'n ni wedi weld, byddai pob un ohono ni yn sgwennu yn adroddiad yn hunain, a byddai'r adroddiadau hynny yn cytuno ar effeithiau moel, ond yn amrywio ar sut gymaint o bethau. Rhai yn sylwi ar lliw y ceir, rhai yn sylwi ar mec y ceir, rhai yn sylwi ar y tywydd, rhai yn sylwi ar y bobl oedd yna. Ond yr un fyddai'r ddamwain, yr un fyddai'r ddigwyddiad. A gwirth y peth, pan chi'n edrych yn ôl dros y canrifoedd ar y Testament Newydd ac ar gyfnod y dioddefaint, yw bod yna gymaint o amrywiaeth, ond bod y ffeithiau moel yn aros. A'r ffeithiau moel hynny sydd wedi newid cwrs a threfn hanes. A yn aml iawn, pan chi'n siarad â pobl, maen nhw'n dweud, mae'r Beibl yn croes ddweud i hunain cymaint. Wel, odi, wrth gwrs i fod am i fod yn gasgliad o lenyddiaeth gan wahanol bobl. Ond i mi, mae'r amrywiaeth yna yn yr adroddiadau yn cyfoethogi ein dealltwriaeth ni. O fwyaf o ffenestri gewch chi mewn tŷ, mwyaf o wahanol olygfeydd gewch chi mewn ar y tŷ yna. Ac wrth i bobl edrych ar ddioddefaint Iesu o wahanol safbwyntiau gyda'i llygad ei hunain, roedd pob un yn gweld yn cael ei bersbectif ei hunain ar y peth. A gydol hanes, beth oedd e ar hynny? Mae diwinyddion wedi edrych ar y groes o wahanol gyfeiriadau. Ac wedi rhoi gwahanol bwysles ar wahanol adegau a gwahanol bethau ynddo fe. A mae'n werthfawr i ni sylweddoli bod yna lawer o ffyrdd i edrych ar ei gwirionedd yma. Mae'n werthfawr i ni clywed beth mae'r 4 efengyl wahanol yn dweud wrthyn ni. Mae Marc, er enghraifft, bwriad Marc oedd sgwennu efengyl syml iawn, dyna'r efengyl cynhara gafodd ei sgwennu. Marc yn tynnu allan beth oedd wedi taro fe ynglyn â'r dioddefaint, a mae'n tynnu allan yr ymdeimlad yma o ymwadiad neu anobeth ar ran yr Iesu. Marc yn unig sy'n â geiriau fy niw, paham am gadewais. Roedd Marc, wrth edrych ar y dioddefaint, yn gweld Iesu wedi ei adael, wedi wrthod, a darlun anobeithiol iawn, dyfnder dioddefaint dynol. Yn gweld bod Iesu wedi dioddau yn gorfforol ac yn feddyliol, a bod Iesu wedi disgyn i eithafio'n
y profiad yna o ddioddeffaint dynol. Fy niw, baham ymgadewais. Darlun eitha tywyll, darlun eitha anobeithiol, ond darlun o Iesu yn ymwadu ag ef ei hun. Mae Luc, enghraifft, golwydd hollol wahanol. Luc yn rhoi pwyslais ar faddeuant Iesu yn ystod y ddioddeffaint, neu gollyngdod Iesu. Iesu yn edrych ar y byd o'i gwmpas. Iesu yn edrych ar y rhai oedd yn ei groeshoelio, a Luc yn unig sy'n dweud fy nhad maddau iddynt oherwydd ni wyddant o maint beth yn ei wneud. Ac eto, Luc sy'n cyfnodi geiriau Iesu wrth y lleidr anifeiriol wrth y groes, heddiw y byddu gyda mi ymharadwys. Felly i Luc, sgwennu gyda bwriad arall, yn pwysleisio maddeuant Crist. Maddeuant Crist yn ei ddioddeffaint. Mae Ioan yn sgwennu blynyddoedd ar ôl Mathew, Marc a Luc. Ioan yn rhoi pwyslais ar fuddugoliaeth yr holl beth. Ioan a'i ogwydd mwy diwynyddol wrth bod yr eglwys yn setlo ac yn trefnu i diwynyddiaeth. Ioan yn sylweddoli bod yr holl beth wedi digwydd i ryw bwrpas arbennig ac yn ôl ryw fwriad arbennig, a bod Duw yn rhan o'r cyfan, a bod trefn Duw y tu ôl i'r dioddeffaint. A Ioan yn gweld y groes felly yn arwydd o fuddugoliaeth, bod Duw wedi cael y gair ola. Bod popeth wedi digwydd yn ôl y patrwm ac yn ôl proffwydoliaeth yr ysgrythurau. Nawr, mae'r gwahanol adroddiadau ni, yr gwahanol pwysleisiau i ni'n gweld ynddyn nhw, yn siarad yn ni. Yn siarad yn ni yn y meddyliau, yn siarad am hemosiynau ni ar wahanol adegau, mewn profiadau gwahanol. Enghraifft, mae yna adegau yn ein bywyd ni pan ni'n teimlo o bosib yn unig, fel Crist ar y groes, fy niw, baham am gadewais. A mae hwnna'n gri ungol eitha dynol, pam dwi yma ar ymhen fy hun. A mae unrhyw ddioddeffaint yn rhywbeth i ni'n mynd trwyddo fe ar ymhen ein hunain. Gall bobl eraill gydymdeimlo, ond mae'n anodd iawn iddyn nhw fod yn llwyr rhan o'n dioddeffaint ni. Mae dioddefaint dynol yn rhywbeth unigol iawn i bob un ohono ni. Ac eto, mae yna fendith yn dod o sylweddoli bod Crist ei hunan wedi mynd trwy'r fath beth. Adeg arall, mi byddwn ni ag awydd neu ag angen clywed geiriau Iesu fel y cafon o'i cofnodi gan Luc, wrth erbyn maddeuant Crist am ein cymweddau a'n ffeileddau ni. Ambell waith, mae'n heneidio ni ag awydd clywed y ffaith bod Duw wedi cael y gair ola a bod ein ffydd ni yn ffydd buddugoliaethus i ni methu deall y byd ein ni ynddi. At ei gilydd, o'i hasio nhw at ei gilydd yn y Testament Newydd, mae'r adroddiadau gwahanol am ddioddefaint Iesu yn dangos i ni holl gyflawnder beth wnaeth Duw yn person Iesu. I fod wedi ymwadu ag ef ei hun, i fod yn cynnig maddeuant i bawb, i fod wedi marw yn ôl trefn rhagluniaeth Duw. Ac mae'r 4 Efengyl pan ni'n darllen nhw heddi yn atseinio nôl, a maen nhw'n cludo ni nôl dros y canrifoedd at y digwyddiadau hynny yn Jerusalem. Thema dioddefaint y gwas dolurus, yn unol a chynllun Duw ar ein rhan ni. Ond bellach, i ni'n sylweddoli bod y groes a'r arwydd yna o fethiant am o'n ni, ar y pryd wedi troi yn arwydd o fuddugoliaeth, a bod y marwolaeth wedi'n harwennu at bywyd newydd. Dwi'n cofio unwaith clywed sgrifiad o'r ffydd Gristnogol fel newyddion da o fynwent, good news from a graveyard. Hynny yw, newyddion da yn dod o rwle lle bydden ni byth yn disgwyl yn naturiol i newyddion da dod ohono fe. Pan ych chi'n edrych ar ddioddefaint Iesu yn y Testament Newydd, yr un a'r artaith. Odi, mae'n ddarlun digalon,
Mae'n darlun sy'n enyn emosiwn yno ni. Ond y fwy na hynny, mae yno ein mwyn ni. O edrych yn ôl, i ni'n sylweddoli dyma dyfnder cariad Duw, i fod wedi dioddau drosom yn ein byd ar y groes ac wedi sicrhau i ni lle yn ei deyrnas. Gwn ni agosau at y Pasg gyda'r meddyliau yna. Gweddiwn. O ddiwein tad, gydag ôl olwg, sylweddolwn dy fod ti wedi marw ein hwyn. Cynwrthwyo ni y Pasg yma i osod ein hunain wrth odred y groes, i syllu o'r newydd ar dy aberth drosom, i gael ein hargraffiadau personol ein hunain, a sylweddoli dy fod ti yn siarad â phob un ohonom wrth i ni ystyried dy ddioddefaint ac yn mynnu ein hymateb. Cynarthwyo ni o ddad i ymateb mewn ei fuddod, mewn ei difeirwch, ac mewn awydd i ffosanaethu di trwy ledeini dy efengyl. Gweddiwn yn enw Crist. Amen. Hemyn nesaf yn hemyn ola ni y bore yma. Allan o hemyne'r ffydd eto. Dyw fyddeuodd ddim yn enw Crist, cefais fywyd llawn yn enw Crist. Ac yn enw Crist o atoch chi rannu'r cariad a estynodd i mi. Bydded i Dduw yn ei ras, roddi ni'n erth i gyfodi ein croes a'i ganlyn ef. A bendith Duw hwll a lluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chi ar awr hon ac yn wastad. Amen.